kekim PMGSY atovar kaselam asai ke-oi angthek klangbomlang. Khatkhati along hor biha klembang aphan pangthek thekthe atum apran armudet. Hamren along ingdeng nerkep Ronghang Nokhum Amei amahang kethek arni katalon. Balipathar Sangti Hidi along Alir Production Karbi Film Society asai hem kimi kangpu. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Tirkim Langmet kacheleng kejoi keji aphan sorkar pen kipipon PMGSY atovar penang an ajak keding ke keklem patang pon-etlo. La ketangtang atovar jo anta keklem asai ke-oi ajok aphong aphong haladak arat atum pen thurpaksi kekhamkhe padolo sitame nonpu arni anta keklem kapangjang Tirkim Langmet arat ning kangsam avepinlang. Lake Tirkim Langmet PMGSY atovar kaselam ketang pame adimlo. Bonsitame chiklo ejon anta plengple langsi non kachethar pangcheng-etlo. Tirkim arat atum pen tovar kaselam pameji aphan aphong aphong thurpak kipudun aphi sitame sai keklem kasai oi aputhak ke iphong ateng State Quality Monitoring abutung atum pen aphong aphong bangso atovar aphan satlang padopon-etlo. Bonta koson pen lone kaselam kasai oi ke iphoi ateng. Bangso atovar kaselam kapalangdunji aphan arpu kedo PWD Hamren Road Division ahin pen ta thangnat kipudun kepasodak kave ajok lapu lapensi arni padambom asonsi theklong. Hamren PWD Road Executive Engineer D Sharma aphan aphong aphong pherangke atum pen tovar kaselam kapameme aputhak karju padoponlo sitame alangli Executive Engineer arpu dodong abang pusitame tovar alam karju ahut aning kachepathi varet titi. Pherangke atum kachetongdam aling ta alangli ning keme pen nangchingkidunde. Laso ateng pulote Hamren malom akrongtin atovar keme kavedet ta Executive Engineer pen thedung kacherapdun do pu meme. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen Hamren PWD Executive Engineer D Sharma aphan sai kacheklem pameji aphan kipu kapasik akenangsotlo. Halapu State Quality Monitoring Officer Paras Sharma tovar asatlang ke-en ahut pherangke pen karju ahut alangli pen ta thang alam ta ningje tekang ke pusi birta longdun. দিলোঁ। এতিয়া মই ৰিপৰ্ট ছাবমিট কৰিম। হয়। মই আজি অনলাইন মই ৰিপৰ্ট ছাবমিট কৰি দিম। এইটো ৰিপৰ্ট কি কি পাইছে ৰিপৰ্টত? বৰ্তমান আপুনি আজি অহা ৰিপৰ্টত মানে এতিয়া আমি চাওঁ, এতিয়া ৰাস্তাটো দীঘল বহল ঠিকে আছে নে নাই। তুমি দেখিছাই, হয়, আমি কেৰেজৱে, ৰোডৱে কিমান থাকিব লাগে, এজ পাৰ হেৰি কিমান আছে হয়, হয়। ফিল্ডত, চিডি কিমান আছে, বনাইছে নে নাই। আপুনি দেখিছে, যিটো super elevation, super elevation ঠিকে আছে নে নাই, আপুনি কাৰ্ভটোত আপুনি দেখিছে নিজে। হয়, হয়, হয়। গতিকে ছুপাৰ এলিভেশ্যন ঠিকে আছে নে নাই, আমি গোটেইখিনি ৰিপৰ্ট ছাবমিট কৰিম এতিয়া। বাকীখিনি আৰু চিফ ইঞ্জিনিয়াৰ অফিচত তাতে যি আমি ৰিপৰ্টহে ছাবমিট কৰিম। হয়। মানে comments regarding comments তাৰমানে তেওঁলোকে যদি এজ পাৰ হেৰি হয়, ঠিকে আছে। এষ্টিমেটটো মই এতিয়া দেখাই নাই। মই যিটো ফিল্ডত জানিছোঁ, এতিয়া যিখিনি মোক কৈছে, ইঞ্জিনিয়াৰে যিখিনি ছাপ্লাই দিছে, ফিডবেক, হয়, হয়। সেইটোৰ মতেহে মই এতিয়া চেক কৰি আছোঁ। তেওঁলোকে ৰাস্তা দীঘল কৈছে 4 পইণ্ট ইমান। আচলতে মই 3 কিলোমিটাৰে চাব লাগে। আগৰ দুজনে চাই গৈছে। আগৰ দুজন SQM-এ চাই গৈছে। 4th কিলোমিটাৰটো চোৱা নাই কাৰণে মই লাষ্টলৈ গৈছোঁ। আদাৰৱাইজ এইখিনি দুজনে অলৰেডি ৰিপৰ্ট দিছেই তেওঁলোকে। কি দিছে মই নাজানো। Khatkhati Police Station keparlo angkang Vosik niphai 23 ajo porphai sirkep ra chitim apor malom pangthek thekthe atum hor biha klembang Morsing Rathore ahem chekomdamsi AK-47 ahile pen Rathore ahem thekup along apran karmut tekangdet abirta pherangke Anon Terang pen birta nangpale. Khatkhati Police atum birta kelong pen adim along paledamsi Rathore aphan Dimapur an keso paklangdamlo. Seta kopai kelangno achethe abang avedetlo. Vosik niphai 24 adap apor Diphu Civil Hospital along postmortem aphan ponlo. Morsing Rathore ke inut Khatkhati ahavar biha klembang nongnam kachethang klong abangphu anparta Hotel Raj Place ahemphu Kusum Rathore Computer Institute along Managing Director lapen Prince Liquor House ahemphu. Lapen anparta alangli ke inut rat sai klembang. Tebok Terai arat atum kesung keboi ahut kerap kepajirdunbom abangphu. Police atum kethan ateng ke bang throksi an do kevang lapen arideng hile kedo saide pusi pachini. Rathore asopo pen kethanpon ateng ke ahir ingtangrak pen kachekom lapen kether tame dolo puta pachini. Lasi lake dokait atum tahai athe tangka tapon lapen arideng risim ketorep saide pen langdam pulote risim ke-ot arlo asong atum tahai puta ningje. Y Bini Ingti arong Tarabasa ahin pen 2019 aningkan abaha Vosik niphai 23 arni ingdeng 68 Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni katalon along pachetongdunsi aningkanvang ason thakthak piningkan lethot ta karlitang Borbi Ingti, Tara Ingti, Kangbura Ingti, Longki Ingti, Rongkhang Tokbi lapen Longsing Rongpi atum aphan kachikimo padopon abirta KAT News ahem along birta nangpale. Labangso katalonpon along Monsing Tokbi ahin pensi Thunder FC alama pangjarponlo lapen ke Dongpeng FC alama lake Sarthe Ingti ahin pensi pangjarponlo. Adap porphai ahut thong nokbe kekat, river bank, spoon race, ting ketheng haihui pen chenglok prekjam kapathu ason kapathu padopon. Arni kangsam porphai 4 apor malom pen Thunder FC lapen Dongpeng FC atum angbong football kachepate padopon. Bangso along Dongpeng FC atum Thunder FC atum aphan ball pumthom thapponsi kapathu chepahaiponlo. HSLC mate HS lapen engineering kacharlidunji aphan admission kelongdun lapen ke-unduntang atum aphan karlitang Borbi Ingti Education Encouragement Aid anong-e ta kepajirpon pado lapen HSLC ke-un a percentage ke-ongnei aphan ta karlitang Kajor Timungpi amen pen nong-e pajirpon. Aningkanvang asonthotsi pining lethot ta Ronghang Nokhum Amei ningkan 80 kepleng Vosik niphai 24 arni Hamren Hithi Kimi Ronghang hem along katalonpon abirta pherangke Hundor Kro Hamren pen birta nangpale. Ronghang Nokhum Amei, amei phusar Longsing Ronghang pen ajok song alama kapangjar pensi mei pangchengpon. Lama pangjardet aphi Ronghang Nokhum Amei pen iphrang keklem kedam nangji aputhak kachingki kachingvai pateppon. Nangkeleji 2020 aningkan Arkoi achiklo malom Ronghang Nokhum do-an chingrumpet pen ongdung armu kachingrum padoponji pusi song abidisar Sar Joysing Ronghang pen than pachini. Ronghang atum an ke Karbi Recho ahem bang atum saidelo. Lasi Recho ahem bang atum pulote methang akhei aphan kachiraikom arpu ta thedungdo. Laso ajok bangso Nokhum Amei pen methang arecho aphan karchakdun pen anparta longri longpat ansose kachelang thekji aphansi bangso asong ningkan 80 aphrang amahang pathek nangkoklo pusi pherangke angno lamthe kejai ahut song ahin pen ningje. Ingdeng 80 Ronghang Nokhum Amei amahang kethek katalon ajaimek along arsikjit arsikjit alamthe chingki chingvaiponsi mei pajutpon. Ronghang Nokhum Chingrum Amei laso mahang abithek arni pini helo, pen pini an ningkan 80 lo. Lasi netum abangso arni chematha thuji aphansi pini dak nangchingrumlo. Lapen netum pini abangke la netum nini si la conference doponpo, lapen labangso conference along lake Karbi Anglong East West District det kalidetsi Sonitpur District, Gohpur District, lapen kaprek kaprek adim along kedo netum Ronghang asor aphan anta netum chehangthusi conference atai si netum kedoponji aphansi netum pini chingvaiponlo. Akhei keplang alam temo mukha angthun ateng pensi itum Karbi angbong Ronghang atumsi pini recho sitame hako pen sitame vangbonsi pini anta recho netum ke recho adeng saiselo. Itum Ronghang lasi Nokhum asong pusitame amahang patheklo. Lapen ilitum amahang pathek nangkok alamthe sitame Ronghang ke isi royal family areng lok alam pen pulo pulote recho akhei mate recho ateng apotsi nelitum Karbi akhei arat aphan kelang nangji a-responsible sitame do. Athe recho sitame nelitum anokhum abangphu hadak ke represent dun pen hadak recho sitame manlo. Lasi alangliphan sitame kaita pini nangchetongdun-etlo sita amei tin along ta recho ke dak nangchetongdun-etlo nelitum Ronghang Lindok sitame. Lasi nelitum laso aseng asong keseng nangkok alamthe sitame lahelo, amei seng nangkok alam la khei mei lapen Karbi arat pini Karbi Anglong Dima Hasao det kali, ba district hini det kali, dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong det kali. Assam adang ba Assam pen outside Assam along sitame Karbi do lapen Ronghang pu akhei atum an ba akur atum an abangke laso family lo. La recho family asonsi nelitum. Non malomso apor aphan birta amo ingtonpo ik sena. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365 454415, 9954 793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Kehin amo pi puthot birta along vangthulo. Vosik niphai 24 arni adap porphai 11 apor malom pen Balipathar along Alir Production Karbi Film Society ahem kimi kangpupon. Nihang havar anatak Karbi alamarjan kapachingthurdun thekji aphan kabor-ipon. Labangso Alir Production Karbi Film Society amaiphu lake Samson Kramsa, Jensing Terang chunbang, Sonjoy Singnar dihin ripbang, Mohen Singnar pachethang chunbang lapen bidisar Lop Kumar Teron atum henlo. Kevangji achiklo niphai 20 arni Japralangso jutang asai hem along audition kepadoponji aphan ta chesik chedangponbomlo. Lahai tang-et aphi Karbi lam arjan kabondaponji aphan ta chesik chedangponbomlo. Alir Production Karbi Film Society atum ahin pen pusi alanglitum pen pachinipon. Lasi ning kehang abangphu bangphi do pulote 7896070582 mate 8811908745 mate 6001159887 mate 6002837905 aphone anumber along kahumriji aphan ta pachiniponthu. Labangso asai hem kimi kangpupon along Alir Production Karbi Film Society atum angson kepon thekji aphan bidi sori chethan chimum padoponsi mei ingsamjin pen pachunpon. Karbi Film Society Alir Production asai hem kangpupon. Non kemangpon nelitum film aphansi nelitum mangponlo. Modern film pachethang aphan ba nelitum ladak lapu Bokajan area lapen itum Karbi film avejalang, lasi Karbi film ove kimi atum pachingthurji aphan ilitum kemang padoponlo. Lasi labangso kemang along pangchengponji aphan itum ladak Balipathar bojar alongsi itum sai hem ta kangpuponpo. Kepapangcheng ke itum labangso Alir Production ahin pen Karbi a modern film, labangso film paprangji aphansi itum ladak kangvaiponji. Lasi labangso kangvai along aphrangsi itum dak Japralangso Cultural Hall alongsi itum 20 July labangso arnisi itum vaiponpo. Karbi Hemtunpi, Lumbajong Aklam, Rongmarjong, Serlongjon, Diphu along Vosik niphai 23 arni adap porphai 11 apor malom pen committee throk lapen noksong pho chingrumpet pen mei kapadopon abirta KAT News along birta nangpale. Karbi Kurpho Amaiphu Tonsing Bey pen kacharipon amei along mei kepha alamthe Karbi Kurpho Rap Konchunbang Muniram Rongpi pensi jaiponlo. Labangso aphi mei kangku alun lake Karbi Lunbarim pen Lunsepo mate Barithe Chinthong Singbamon Konchunbang Kentu Tisso ahin pensi lunpon. Karbi Khei Kangthim akopai kimi Phu Lumbajong Arnam Kurupo Babu Bey, Thong Arnam aphan kardom akurupo Biren Teron, Phuram Arnam aphan kardom akurupo Bipin Bey atum chetongdunsi mei along bidi suri pidunsi mei ingnipon. Committee throk chingrumpet pen mei kangni a committee lake Karbi Kurpho Amei, Karbi Kurpho Khei Atirim Karcho Amei, Barithe Chinthong Singbamon, Kardom Pangthir Amei, Karbi Riso Terang, Karbi Serdhun Serpindeng Asong, song throk non kevangji apor Karbi khei atum khei kangthim pu chipuhur bomlo bonta khei kangthim kosonsi chiputhip nangjima pu alamthe mei along bidi suri chipiponsi penang alam ardi dojot pen kachingvai padodam. Lasi halabangso along tame ladak Karbi Kurpho adun ladak Riso Terang punon, Area Committee punon, lapen Kardom Pangthir Committee punon, Serdhun punon, latum tame halabangso itum kejito Karbi Kurpho Amei kesingtang adim. Latum hadak bangtang bangtang adim abangke, latum Riso Terang punon, Area Committee punon, lapen Kardom Pangthir punon, hadak singdam melo, latum singdam melo. Hai abang abangke ahokpet ke Karbi. Sungsi su Karbi aso. Sungsi sumikir aso puta, tinggal Karbi rumah dia Karbi. Sungsi sumikir aso puta kita Karbi. Kita sungsi su Karbi aso. To, seta halabangso abang kapangbar abang puno ke, hala jitu hari ke 1947. Ningkan 1947, la August achiklo halaso ahut. Laso ahut ke nelitum ke Bharat swadhin kelong ahut lo, seta laso aphrang Karbi Anglong office kachari. Laso kachari office si labangso Arleng Kiri ahokjut atum. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton po-iklo, dome thakme, kurvangthu.